Situacija. Verschiedene Farben kennenlernen. Poznati različite boje. Farben kennenlernen. Poznati boje. Eine der verschiedenen Farben ist. Jedna od različitih boja je. Schwarz. Crna. Die schwarze Farbe. Crna boja. Die Reifen sind schwarz. Gume su crne. Weiß. Bela. Die weiße Farbe. Bela boja. Der Schnee ist weiß. Sneg je bel. Rot. Crvena. Die rote Farbe. Crvena boja. Die Kirsche ist rot. Trešnja je crvena. Grün. Zelena. Die grüne Farbe. Zelena boja. Das Gras ist grün. Trava je zelena. Gelb. Žuta. Die gelbe Farbe. Žuta boja. Die Sonne ist gelb. Sunce je žuto. Blau. Plava. Die Farbe blau. Plava boja. Der Himmel ist blau. Nebo je plavo. Grau. Siva. Die graue Farbe. Siva boja. Die Wolken sind grau. Oblaci su sivi. Braun. Braun. Smeđa. Die braune Farbe. Smeđa boja. Die Erde ist braun. Zemlja je smeđa. Oranže. Narandžasta. Die orange Farbe. Narandžasta boja. Die Orange ist orange. Narandža je narandžasta. Alle Farben im Überblick. Kratak pregled svih farbi. Weiß. Belo. Gelb. Žuto. Oranž. Narandžasto. Rot. Crveno. Braun. Braun. Grün. Zeleno. Blau. Plavo. Grau. Sivo. Schwarz. Crno.